Selum Oras Madita Salutna Selamat Natal di hamuan nang di tonga-tonga akan naposo boy di parapat-rapat ala boy binairangan non mungkin agak torok do per minggu tau. Iya, jadi tapai mama amang 15 menit naik asa ta mulai acara ta. Songonima buah-buah sian hami Horas Madita Saluna.
Shalom. Horas madihita saluhuna. Adorang setabulai peribadahan tadi morninon parjolo mahita martangi yang nahohom di bagasar rohat tabe martangi yang mahita. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 10 ayat sada ayat 4 dohot ayat palimahon. Di ayat palimahon rim mahita jongjong. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Hohom mahamu maradopon Tuhan Jehovah, ay jonok nama ari ni Jehovah na boloni, jonok namai jalasilu situtudo iro. Dinamula tinogihon ni Jehovah akan atarbuang sian Sion, doson hala namarni pidohita. Go parekelo maujui pamangata jala marolopolop, idama hatop doro au hira auro tiok ma nadihon wain asaunang adong nama buat tupalmi. Haleluya.
Martami yang mahita. Ale amanami amani Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Bethlehem sai pinuji maguarmu na badiai ala naung ditikir ho hami bangsom ditogu-togu hodo hami sian haholomo tuhati uron jala di padung hodo hami naholakian sian ho gabe saur musedo hot ho gok halalas niroha dohami alani sai jalo maha mulia teo niroha nami nao hinokop muhami mar hite anakmi amin hudul mahamu Maredehita sian buku erde nomor 574 ayat 2 dohok tolu. Tatangihon ma pati di debata di parpunguan Bolodari ujung tahunon ima natar surat di 2 Petrus tolu ayat 10 tolu 114 songonom ma alai nama ima dohita di langit naik baru doho di tano naik baru inganan ni hati gorani hombar tu baga-bagana atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai parpugui mahami mamulahon na humbar tepat ini amin. Maredehita sian bukuede nomor 50 tolu ayat 2 dohot 4. Oh
tua dopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nawadia jalana bonar, para siroha jala partaluk ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Tangihon hamuma baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodionota di amai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardenggan taringot tu dosata, alai dadaholan taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Tabegema pujian korsian inahuria.
Maredehita sian bukuede nomor 631 ayat 2 dot ayat 3. Hata ni debata epistel di parpumuan bodari ujung ni taunon tarsurat di sada Raja-Raja Walu ayat 54 sahatu ayat 21 tajahama marsika sorim. Jadi dungsun bitangihon Raja Salomo tu Jahoba saluhut tangiang doho pangiduan odeng hehe maibana sian adopan nilanggatan di Jahoba doho sian na marsinggangi doho sian na pinaherbang nai tangan na dopak banua gijang langsung pinuji majahoba nau mangalehon hasonangan tu bangsona Israel hombar tu sandok nau pinarbaganai dang adong tertinggal nang gosada hata sian saluhut hatana nadenggani nau pinabuana hian marhite sian si Musa naposonai Sai ditaiti marohata tu ibana asa marparange hita disaluhut dalanna huhut mangaradoti akkatonana doho patikna dohot uhumna akka naing tino nahonna tu akka oputai asatum saluhut bangso ni tanoon manada pabua Jahoba do debata jala dukon ibana dang adong ido sahatna
Martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peoksa. Amin. Tabegema pujian solo sian amang siagian opung habel. Marede mahita sian buku ede nomor 425 ayat sada dohot opat. Songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama barbogo naso hatu dosa au porsea Yesus Kristus anak di debata Jahoba dan sesaya ini mana timur misalnya dan terjadi satu perbuatannya Andorra Sohabuha Indonesia yang tuan ini di bawah 100 anak terpada di bawah kau bersinar natua dia perlu bangun nama kau dia perlu nama Yesus lalu dosa berada coba amal perlu dosa berdosa istilah dosa Aho porsea ditodi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen aka nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namado mulak mangul sungkur daging ihalak na umate doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabegema kor gabungan
Sunggul-sunggul dihita Marsogot hari Minggu tanggal 1 Januari 2020 masuk mahita pukul 10 sadawit. Marsogot parmingguon masuk pukul 10 sadawit. Tabegema Barita Jujur tahun 2022. Horas madihita dia muamaname inaname on matikina dina hujau kami akka ulaun nanau lahami di hurat tahun manepat di bagasan nasa tahun bulunun ima di tahun 2022 di sialan ini hujau kami ma Somo Barita Jujur tahun Manang Berih tahun 2022 nih tahun 2022 ragam do ulau nadi patupa di Huriatta HKBP Nasaret Resort Papua Barat nampe somuni mauliate do dodohon tu amat tadi batang ala toktong di leon hahipason doho gogo dinalau mangulau ulau ni saluhna ragam do akka hamaolo nabinolus di bagasan di'i alai salpu do sude molo di habengeton jala di tangyakon mangido pangurupion nasian debata ulau latar patupa di bagasan tahun 2022 ima naparjulu torok do halak batak nama Papua terlumobi di Papua Baraton Gudang-gudang masihol halak batahi di permingguan do di pertanian marhide hata bata ala lima dipangidu wakka marga do punguan di Huriatta HKBP Nasaret Resort Papua Barat lau manguluhon pertanian marga do bonatau ni marga nangakanatan ni punguan manang margai jala digado sedi mardala borhak do napaduawan borhak do wakka ama ni Huriatta dari tanggal 21 April sahatu tolu Mei 2022 ima wisata rohani napina borhak ni pemerintah Provinsi Papua Barat marhite dana hibah asa dapot dana hibai toktong do ni jalo pangurupiam siana matta surung sibarani nagabi anggota Dewan Provinsi asabui dan hibai di pasahat sian pemerintah provinsi Huriatta HKBP Nasaret Resort Papua Barat napatuluhon nasatolap ni gugu ni patupado papungondana lau manupahi Huriatta HKBP taring tudana pensiun obar tuarahan ni amat tapareses HKBP distrik 10 IBT asa sikop pembayaran o penggalangan dana palunason hutang dana pensiun napaupaton di bagasan tahun 2022 on mauliate dodohonon ni Huriatta HKBP Nasaret tuwapui eborus padita Dr. R. Butar-Butar nang sude pimpinan HKBP di tingkat pusat do distrik ala dipasang do penghargaan sama piagam tu Huriatta siala rutin ni Huriatta pasahat pilihan 2 tu pusat sagodang ni 30% sian sude pilihan minggu natar papung sadari i napalimahon dukungan di program sentralisasi HKBP sian Huriatta HKBP Nasaret Resort Papua Barat tung matsebalga jala barita las niroha doi di Huriatta pola do borhat uluan ni Huria do utusan perhalado maddohoti sosialisasi sentralisasi i di Yogyakarta nang di distrik dohok di Ngalan Naasi mardalan ma ulang sentralisasi di bona ni tahun 5 tanggal 1 Januari 2020
Nomor labata asa ulau di Tirket pusat distrik do resort Panggararanna mardalam masian pusat marhiti pilihan hamulateo pilihan bulanan acara syukura do lanna asing 55%. Jalatading ma 45% di Huria nalau si pakyong ni Huriai tuaka kegiatan ni operasional ni Huriai anggiat ma mabuat dame do kelas ni roha di Huriata HKBP di satu Portugion napa onopon kunjungan ni uluan resort Papua Barat tuaka ganuk Huria pagara na adong di resort Papua Barat mardala do denggang adong dua pagaran di Huriata HKBP resort Papua Barat Ima Hulia Galilea maringanan di Raja Ampat tolujom malilingna pardalanan marhite speedboat manaripari laut sian sorong jala martikido parborha di speedboat na laut tu si ima di pukul sia do di pukul 2 siang wit Huria pospel no mensen sorong selama onom jom malilingna perdalan laut tu si marhite kendaraan darat jala 45 menit ma leling ni perdalanan marhite pesawat terbang akatobak do binolusan molo marhite kendaraan darat laut si aladang apa lalomo ni rohani akka penduduk patungtung bagas na di topi ni dalani jala laus apa ladang tarida siad dalani akka jabu on ma situasi di pelayaran ni pospelta napa pituhan HKBP resort Papua Barat ma resort na adong di Papua Barat nuaing Papua Barat Daya jala di Pemekara provinsi Nungagabi Papua Barat Daya si patalungun doroha ni hamaulon ni komunikasi dohot informasi na terbatas di sialan ini kirim doroha anggiat tu buah karesot naik baru di provinsi Papua Barat Daya asa dengan komunikasi doho informasi saat Huria HKBP resort Papua Barat napa waduh mauliate ma pinasa tuamata pareses HKBP distrik 10 Padita Abednego Sitopul nanaong pagubangun pangucapon ni Huria Pospel Galilea Raja Ampat resort Papua Barat Gabe Huria HKBP Galilea Raja Ampat resort Papua Barat Barita Papua Barat na di bulan Februari 2022 nasal Barita parhepengon na pasiaw saldo ni Huriata tahun 2022 55 juta siaratus tolu puluh sadaribu 650 sia rupiah saldo ni pembangunan ni Huriata di bagasat tahun 140 juta 312.050 rupiah saldo ni diakoni ni Huriata ima 2.502.210 rupiah jadi mau liade ma dohonon kuhamu amanami inanami nasa doktong jegir manupahi Huriata jalaboi sikop aka pelayanata di Huriau torok ni ruas na adong nuain di Huriata HKBP Nasaret resort Papua Barat gudang na 147 kakak di sialani ido tahalas somma sayang dia mamalam mertaba karuas ni Huriata nang anak ni Huria namar hasuhot nang aka keluarga naro tu parserahano gabe ruas ni Huriata songoni majolo nabui patol hasun barita jujur tahun manang beri tahun 2022 ni Huriata HKBP Nasaret nang resort Papua Barat di bagasan tahun 2022 anggiat ma di tahun lebar tahun 2027 lam tu bidangna jalalam penerbangna ulau Paku Basio di Huriata HKBP Nasaret saya debatama mamasu-masu jala memperbuku kita sarutna
Sabtu 31 Desember 2022 tabe mardongat tangian uluan Muria HKBP Nasaret Resort Papua Barat Padita Anjar Linto Lubat Tobing MTH tertanda tangan Imajong Barita susu tahun nabui Pataria Sokami sama pertanggungjawaban pangulaun nami di Huriatta di Bagasa tahun 2022 debatama mardongan kita Horasma Arede mahita sian kuede nomor 750 Uhud mahita papungupelean sada A sada B. Manuwa
kami ni di bata nasumuru sian seluhut naroha imana mangaramuti ate-ate doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita diamu amanami inanami nabi narsangapan jalan yang ulungan di bagasan Kristus Yesus. Selamat datang ma tuaka amanami inanami narosian pangaratuan bui sahat tolas kison rak marpu di huriat tao rak martangia. Jala selamat datang ma di hita saluhutna naro suas huria di bagasan hari parpudi di tahun 2022 tiga somnai nama ate. Jadi sehat-sehat mak unang adong maruzung ngolu tanggal 30 dan 00 sehat sudah nanti jala itu tang yang nami tahun 2022 Huria HKBP Nasaret bersih dari kematian konido rencana ade jala bangolu di bagasan Aipason taripar di tahun 2020 alani ini hatane debata dihita di tahun di mana tersurat di Rom itu 10 sada ayat 30 sahro di 30 songon omma ujam bagas nai atong hamurau habis taran do parbinotoan ne di batang naso hasigata do akka uhumna jalan naso habugasa do akka dalanna ai ise dung uboto rohani Tuhani ise manuturi ibana ise mangalehon perjulu tu ibana asa dibalus tu si aisian ibana dosa luhut naroh marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana dosa sudenai di ibana ma hasangapun saliling-lilingna. Amin. Isi masahatna dia mua manami nanami rahyado hitam manuton pilih mate jala molo tatuton pilih mi mungkin ta seleksi do akka pilih mi dia do pilih nabui dapur roh alai molo adong pilih perperangan masuk ate adong do disi istilah ni militer nama dok sniper mana penembak jitu ay molo sniperon sip doon mangitip isi do nalaw si tembak ronda jala alona bedang di boto na dikeker do imana na siap ditembak penembak jitu ini diam-diam itu melakukan atau mengeksekusi tugas utama jala molonunga saat tembakan ini tu musuh na memang gabe target utama di perperangan ini ngasidung be tugas piturlitun on melarikan diri menyelamatkan diri sotum tarboto musuh gabe dilele banamsi alai musuh nai bingung do mamere tu sia dia do arah ditembakan isi do manembak jelasin apa nah do napinakir ima molo manit manoton pilih perperang-perangan atar heraido na ucago sian prajurit na asik alai dalang nai nanai sido holokku marhidi turbukon songonido debata dikeker ise donat setia siapa yang setia siapa yang baik siapa yang melakukan firmanku siapa yang hidup dalam kuasa ido nadahotan pasu-pasu dan apalah nama nembak Tuhani alai pasu-pasu hangulua do dilihat jala saha do nang akka pasu-pasui jala dang accita hita jolma manjalo pasu-pasu sedebata gariada marlas niroha jala ido nabi nain debata alai
pasu-pasu na pinasa ni debate dada holan tu ala Israel songon namasa di Rom hala Israel madok dirina holang hami do na di pasu-pasu dang dohot tamu dang dohot bangsa na asing holang Israel do na di pasu-pasu jala Roma Apostol Paulus madok dan holang Israel alai doho do bangsa na asing na porsea tu debata na porsea tu Yesus Kristus na porsea tu ton di perbadia. Bukan hanya bangsa Israel yang mendapat berkat, tetapi orang lain, bangsa-bangsa kafir, bangsa-bangsa yang tidak percaya kepada Tuhan, akhirnya balik percaya kepada Tuhan, percaya kepada Yesus. Mereka pun memperoleh berkat dari Tuhan. Jadi dang bui do honot taholan ala Kristen do nabui dapotan pasu-pasu ya Tuhan. Tidak. Tuhan Maha tahu, Tuhan melihat siapa yang berhak menerima pasu-pasu berkat dari Tuhan. Dia menilai sendiri, dia memberikannya sendiri kepada orang yang membutuhkannya. Alani unang gabi tarbuan hita somot pangalahu ni bangsa Israel na mengklaim dirina holang Israel do na di pasu-pasu di bata. Ido uban na adong suku-suku dia tulu blobat saro dia tulu plimai suku-suku ni Apostol Paulus hamudo manuturi di bata, hamudo na mamarikta di bata, hamudo na nauboto rohani di bata. Danga dong jolma nauboto rohani di bata. Sipata asing do jala pulik do pabahenan di bata sian rohatte. Isarani songo merdalani Yesus waktu Yesus berjalan ke kolam Betseba. Dia melihat orang penyakit kusta di sana yang menanti air kolam itu bangkit. Dan orang yang berada di sekitar itu tidak mengetahui siapa itu Yesus, tetapi Yesus melakukan kesembuhan di sana kepada orang yang tidak percaya. Bayangkan kepada orang yang tidak percaya pun Tuhan memberikan kesembuhan. Berarti Tuhan tidak lagi melihat apakah engkau Israel, apakah engkau Yahudi, apakah engkau yang non-Yahudi. Dia tidak melihat, tetapi kesembuhan itu secara universal siapapun berhak menerimanya dengan keputusan Tuhan. Kita tidak bisa mengklaim, Tuhan kenapa engkau menyembuhkan orang sana? Tidak bisa. Kita tidak bisa mengatakan demikian, sebab Tuhan punya keputusannya sendiri. Bukan kita yang memutuskan, tetapi Tuhan. Bahkan kehidupan kita ini pun Tuhan yang memutuskan. Bahkan kematian kita pun nanti kelak Tuhan yang memutuskan. Apakah saya layak masuk surga atau tidak? Tuhan yang berkehendak di sana. Ubanaido diajak Apostol Paulus tuhita nang saha ro di balasa tikyo. Song topik ni pertanyaanata di ibana mahasangapon salilililina. Holani do nabui si bainota. Memuji debata, pak sangap debata, airo di salilililina do asni rohana. Dihitao, dingolu ni halak na porsea. Dihitao, dingolu ni halak na memilih dirina. Tu debata. Hola pasangapot debatado hita lehonon nama ahanariko di mulutta pasahaton nama ahanay si pangiduan ni rohat imana ma namanuturi hita imana ma naubotosa ahado sa sitong na si lehonon na tu hita jala imana ma mamalos nasa akka ulaw naung taula di mulwon nalaho pasangat pod debata imana mamalos dak kita zulma ya ay si bata molo tabahin nadinggan tudungan pitorodo hata ahado warrihi molo say ulo tahe mangapu
dungi mangapu maperjabu mau liate ma dihamu tulang nami amang buru nami ali-ali nami dongat tubuh nami nunga dinggan nadinggani di pasat tamu tuhami dang terbalos penami aja debata mama malus di inna musia de gabe debata marutang diulon nai salah alai tabain mana denggan jalan nadenggani dia mau liate mak hutangnya kok kami mahamu sehat-sehat hola ni pidohono tadi dang pasahatot tabe tuhat tama mamalus suni dah mati mau liate mak sehingga mahita sehat gajang umur tabu hidup ulohono tak akan nadenggani ido nadenggan alani ido dihamu manami ina nami dang pipit si malolong ni debata ubay na ikon pasang apot tayo dang pipit jala dakya modum debata holan na mamere parmulot dakya mod alani pehita dang naman do asa makkar ay debata dakya modum gabi dang modum hita berbeda do daging taon do daging ni debata hita na tinoppa siyatan anggo debata toddi do jadi marasing alani i hapor syaido unang modo iman kita itu jangan tidur tetapi semakin bangkit semakin menggelora untuk memuliakan Tuhan. Iman itu yang diharapkan oleh Tuhan dalam kehidupan kita sehari-hari. Jala di bagasan ujung tahunon pe hapor syoni mapagalak kamu dina hubegi marpungu doaka keluarga tabi di Jabutta ade datot tu mulak garizau masa ma pertangyangan keluarga pagalak kamu haporsion munai asadame di keluarga unang haso malam buluni seta buat molo pajubang masih patol hasan di hasalaan di keluarga gabedak sidung acarai merbeda bubar unang ade alai dame ma sudedo hita puna salah sudedo hita marsala marado podongat sudedo hita mangulangun nasolomoni rohani dongan sudedo hita mangulangun buhado asa juking rohani dongani asa sogoro ha sudedo hita mangulun alai urang di patol hasi di perpunguan keluarga no alai tangyang masih tangyang manopo tahun naik baru ikroha naik baru jala ido na pinangido ni Apostol Paulus di bahasa Tekion di ayat 20 aisian ibana do salu naro marhite-hite ibana jala marhapatean tu ibana dosa sudina segala sesuatunya berasal dari Tuhan. Jadi jangan kita saling mempersalahkan, serahkan sepenuhnya kepada Tuhan. Jangan kita saling membenarkan diri, biarlah Tuhan yang benar. Jangan kita saling memegahkan diri, biarlah Tuhan yang kita megahkan, sebab dialah yang memiliki kita, dialah yang memelihara kita, dialah yang menjaga kita sampai akhir tahun ini supaya sehat-sehat, supaya baik-baik. Tantangan masih ada, kita tidak tahu apa yang akan terjadi pada tahun 2023, tetapi mari di tahun ini kita muliakan Tuhan agar segala tantangan, segala problem di tahun 2023 Tuhan bekerja, Tuhan melihat, Tuhan berkuasa, Tuhan berjaya. Hidup silohonota di tahun 2022. Alani i marhabosan tu di batama kita amanginan san debatado mangaliun gugu debatado mangaliun haipas saya margugu mahita mamuji debata amin mertanya mahita upuji kami mahwali Tuhan di seluruh perpuluhan kami takas itu tudo papahenanmu nak kujaluhani saat
di ujung di tahun 2022. Marpung hami sian ragam luat nadau nang nadono masihul dia kabasa-basa nang kapasu-pasumi ala di'i ramu di mangulu nami luhut asabui kuhaja motok kami diri nami ngulu nami sian dosa nasetok tok mangaliliani hami alai mangulu mahami di bagasan hati orang nasib tumami asa patar dari dabuhimi nama nondangi hami ganuk marsada-sada dada kuboto hami nalau sedupan nami di tahun 2027 hodo nau botosa alani itu turi mahami ganuk marsada-sada asa unang madabu tua kapajuk pangunjunan tiroi rohan ang pikiran nami asa sotong mangulu di bagasan asin ang kolong ni roham masih haholongan na saripe masih haholongan nang akanatoras tu akadadana masih haholongan nang na tua-tua rapon sudi akapinoparna saharodina matua musa asa tokto ngulu na tarpasu-pasu ngulu na masih haholongan perpunguan nami di bawah satikyo aido rahu-rahu na sundenggan na binasahatmu dihami marsada-sada pasidi nga kaparsalizia pasidi nga kaparbadaan luas mahami mangulu di bagasan nami nang sonang ni rohai di bagasan luar ni anak Yesus Kristus Tuhan disalani ali Tuhan di perdalanan ni Huriam AKBP Nasaret Resort Papua Barat di bagasan nasatau tunggurando aka ulau nau terpatupa di bagasan tahun 2022 hodo na marsakap di si jala hodo na patulusun sakabi asa tungdekan ngulu ni namar huria di huriam HKBP nungatung sonang so hari ribuan hami ali Tuhan sianak kadak dana saha ro dia kada tua-tua di batu duhon do rohai rohana makaholongi ho rohana pasangap ho rohana laho mamuzi ho ali Tuhan torok doa keruas ni huriam na mamelihun dirina dia ka ulau ni na pinatuba ni huriam ni alani pasu-pasu mahami sudi pasu-pasu manang naro nasa namian di bagasan huriam HKBP Nazaret dapota dia ka basa-basa ni ramoti nang saluhu nasa nani ulah ditangkan ramoti nang sudi yang keparmuluan ni namar keluarga terlumubi yaka yanakon ni huriam nasoda potar rokkab patomutomu nasida di rokkab nito di nasida terlumubi yaka keluarga naso merlidam naso marianakko pasu-pasu nang kaburtian yakaina asa tubuh anak nang buru di rumah tangga nasidei yaka sihol ni rohani nasidei ramodi nang akaama na makaholo akainata asabui nasida mangulu di bagasa dame nasonani rohai tokto ramoti nang akayanakon ni huriam na di bagasa sihai tehonna di parsikola di perkuliahan nang dinalau mengalului aka ulau asa anggian di tahun 2022 hari ningulu niaka na porsea na marhahehea di bagasan haporsionna ramoti nang akana tua-tua lahu mamudai akayanakonna lau patiurhon ngulu niaka yanakonna luhutna asa mangulu manoktong di bagasan ho mahubuji hami li Tuhan alani i upasa kami ma pamatang daging nato dinami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan dan amin.
Marede mahita lau suhu papunu pelia.
piliata ali di bata amanami na di bono gijang hodo haruruan ni saluhu silalehon na denggan dok nasa uribasa na modutus upasat hami masian na nilon mi tu hami pilan nami tu ho saya jalo mai kebi uap na khusus di jolo pasu-pasu mai jalaramuti asa hu prasyak kami pilanon pati bulu narajom muri tonga-tongani huriam dohot di portibio buhai maruhan nami marhide-hide todim asalam utadahami kudang ni siliang lehon mi Tuhan asalam girgir hami mandok mau liate tuho marhide-hide Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di bono gijang sai pinarbadia magwarmo sai o maharajomu sai saut malomo ni ruham di botongon songon na di bono gijang leon matuhami saderion hanguluan siapa hari seisa madusa nami songo panesa nami di dosa di dongan na merdosa Tuhan unang hami togyo tupang juna pandua mahami siang pangang di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debatama di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asi maruhana midah di dopako Tuhan debatama buhina tuho jala di pasar humadamena tu tondik saluna dia muamanami nanami ala torok duhita naro di bagas permingguan di hati hamula anon angon-angon makin darani ay gudang akayana kota sita geleng-geleng nasombo to marab be jadi mata parhaya kayana kota bi asadau sian marab butima